Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox kasap oyunu oynuyoruz. Evet. Birazcık yaptım da. Niye 250 karsko? Yapalım. Kaç? Fight. Evet, önümü geçeceğim. Çok büyük bir oda. Orası sihirli oda mı? Tamam. Evet. Nasıl yapacağız? Düğme mi bozuk lan benimki? Yok. Ben açayım. Nasıl yok? Evet. Bir çıktı. Kaçma kedi mi çıktı? Allah'ım. Burada hediyeler var. Sent. Böyle yapa rastlaşıyoruz. Adam neye gitmiş? Benimkine bakalım sırası için. Ne bak. Hmm. 100 kiloluk. Dur kimi yeneyim? Değişik varmış bu. Tatlısı. Ne havasını yapıyor bu ya lan? Düştü ya. Sakar Ensar. Elif çok sakar bu ya Ensar. Evin her yerine kar yağdırmış kayıyoruz. Hani aynı bir gari kas yapmaya çalışıyor. Bence hiç kimse yok maalesef. Nedeni ise Roblox'ta VPN'e girdiğimiz için aynı süreci oynamak zor oluyor. Yani arkadaş ekleyemiyoruz birbirimize. İstek atamıyoruz. Mesela atayım bir tane. Gönderebiliyor muyduz? Şimdi bakalım. Bir saniye arkadaşlar. Kapattım ben. Evet arkadaşlar. Yer ve kas yapma oyunundan bu oyuna girdik ha. Tenki şey oynuyorduk. Diğeri Talha'yla arkadaş oynadık. Bu oyunu oynuyoruz şimdi. Dedik ormanın 99 gidiyor. Bir şey oldu şimdi değişti ya. Neyse. Teşekkür kişi oynuyoruz. Şuna bas, şuna at. Ulan ki.
Sorun var mı ya? Seste şu an. Buldum sana şey alıyorum. Saç teli. Bu nasıl bir tel? Ana bir kimden? Benim kızağım yok ki. Ev var. İçinde ne var bakalım? Gereksiz. Siz de olsun yerinde. Ha. Siz nerede ya? Kayboldum. Yırmışsın ha. Yandım. Havada vardı evet. Arjantin. Allah. Şimdi. Dur ya. Hayır. Bilmez ha. Ayrıca hem Amerikan borsasında hem de Borsa İstanbul'da yatırımların sigortalı. Şimdi Migros'u indir, yatırıma bugün başla. Evet. Tamam. Vallahi yemek yok ama bizim için. İşte öyle. İşte bari. Sen bu tavşanları öldür, ben gidip öldüreceğim. Tamam. Şunu al bari de. İhtiyacımız var. Biraz yemek alacağım. Sesleri nereden kim çıkardı? Sana kalıp gecenin bir vakti buralara geldiğime hiç inanamıyorum. Ben de bu kadar Bilmez. Keşke yine kaybolup duruyordu. Neyse. Efendim baba. hani şu
sende değil ki. Sana o parayı veren de. Yürü, yürü. Öyle deme ama. 2 hafta gece gündüz çalıştım bana da o parayı. Hadi sallama. Bu gördüğümüz son gece olacak. Sandık. Sandık içinden ne güzel bir şey çıkabilir. Ya. İşte geldi. Geldi. Ne ararsın bu inencinin top oynadığı yerlerde biz? Ha, ne çıktı? Allah Allah, neyse. Versin ya. Ne yapayım da ben. Var mı? Üç odun. Uzaylılar geldiler. Kaçamazsın. Uzaylılar geldi. Bunu getirdik. Aramızda olsan böyle konuşmazdın. Sen de anlatsana. Ben de borcumu anladım. Bunu her şeyden kaçan birini gördüm. Seni. Sen de benim kadar korktun ama benim hiç o kadar hızlı koştuğumu görmemiştim. Ben ormanda seni yapmış mıyım diye koştum. Neden peki benim hiç bekleyişimi yok? Yarın iki olsun. Yerinize ayaklarıma Öldü. Şimdi o zaman öldürürüm. Dediğim gibi acilen kuyu canavarını o boş evden almamız lazım. Kadın Peki anlaşıyorsunuz. beni kızdırmanın sırası değil. Kapılaşçalı. Kuyu canavarını köylülere ve düşmanlarımıza özellikle de o Bilgecan ve yanındaki veletlere karşı Oğlum kullanmamız arkadaşlar bitince baş topu ver şöyle. Savaşacağım. Görüşürüz. Ne alalım? Tekrar çıkar. Getirirsen hazırlayacağım özel bir
Kumanda nerede oğlum? Cemre buraya gel. Neyse arkadaşlar videonun burada sonuna gelelim. Diğer bölümlerde tavla çekeceğiz. Sonra görüşürüz ve bay bay.